Tinnán zagar uore Mogottú bicí zorurot óiye. Kiyólla zaga iín zodi estemal gorí nofaré dóile, kobza gorí nofaré dóile, Maungdaw Butidong onnani, héndilla Rasidong ókkol, héndilla mani ki Cautor, Tendue, iín onnani zodi agar kobza gorí nofaré dóile, Mogolla yián boro song-song óibo, ítarallá boro háni óibo. Ek torofot mare hítarare okolottí ARSA tonzim óite, RSO tonzim óite, ARA tonzim óite, ítara marer ek saidottí, arek saidottí militariye marer. Ehón e háliga fori giyói Mog. Te Mog zehón e háliga fori giyói, Moge ki goijjé? Tarár Mogoré yó estemal gorér, Rohingyar fuaindoré yó estemal gorér. Dunú zonoré estemal gorí baade ki gorér? Dunú zonoré estemal goríyoré use gorér, tará zong ibáre lamba foijjonto loi zai fare fán. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, Kuranor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya o cimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar mundi kessú duniyabi dini hóbor loire cumar óilam. Foila cúrur mare onorare añí Arkanor kessú hóbor. Arkanot mare Caupiyo hoódde zaga yíanot mare zobordos lorai soler. Goddá háliye yó onorare añí icára goijjí de asé. Zobordos lorai soler ehón Caupiyo hoódde eçé. Sik Kaunsil loiyére, Sik Kaunsil mane ki lejong ókkol loiyére héndilla air strike ókkol gorér, ziín niki aircraft ókkol loi. Mani miyozong hátiyar, bibinno rohomor hátiyar loi en en nicána ókkol gorér, zeçé zeçé Mog ókkolor base ókkol asé. Mog ókkole zeçé zeçé hátiyar tuillé, ze ze zaga ókkol kobza goijjé militarir, militarir ziín niki weñthe ókkolor family member ókkol asé gólai raikké, héndilla zagat mare ítara militariye zobordos Mog cóndorasi, terrorist Mog igínore dóromoro marer. Héntu bútorottí ekkán óiye de zaga Amme Tongsanni, ekkán Y-12 hoódde jet yían loiyére 32 Amme zaga yíanot mare, masjid yíanot mare, bicí Mog mosjid yían zanazar hátiyar dóijje de, ziín niki Mog cóndorasi asé. Arekkán asé de Nga Le Ni, arekkán asé de Nga Le Tong. Yíanot mare 200 foijjonto air strike goijjé de yían zanazar. 200 foijjonto bibinno rohomor, ek torof ek rohomor no, bibinno rohomor miyozong loi, mane ki hátiyar loiyére attack ókkol goijjé Mog bagire militariye. Ín zaga ugín ziín militaritte almost map ot mare asé, tarár zaga ziínot mare tará hókumot goijjíl. Ehón zaga igín Mogor hátot ói giyói, Mog ehón tinnán zaga tái giyói de, héçe bútore Mog becénit mare fori táke. Tinnán zaga zodi kobza gorí nofaré dóile Moge Arkanot mare ze zaga ókkol kobza goijjé, zaga igín kobza goríyoré honó faida nái, kobza gorón edde no gorón loi ek dhil ói zargói. Yíanolla bóliyoré Mog ehón fura kuwot zomaiyé, fura godo mac loi thík ei mac foijjonto kuwot zomai baade try gorí zehón saiyé, militariye to ugínot mare civilians moribó bóliyoré, manúic luksan óibo bóliyoré, yíanolla bóli militariye no mare, ar militari nize baade di diyoré giyói duwa. Kiyólla héçe bútore Mog bicí accíl tarár gurufot mare. Militarir bútore Mog bicí accíl, militarir mane ki samra baráiyoré. Toi yá ziín niki Caupiyo hoódde zaga yíanot mare Mog hotá no sole. Zará Caupiyo mare giyé tará hoi fare, añára gilam de hísabe añára sini, Caupiyo hoódde, Tendue hoódde zaga yíanot mare Mog hotá no sole. Zaga yíanot mare hítarar madari zuban uggúa asé, ar ítarar zuban leba bicícca Burmese language loi mila há. Ziín niki anikka Mog ókkol asé, gañor Mog ókkol asé, iíne zibá language hoó, ibá townor Mog ókkolor language loi kodhilla no. Te héndilla, Tendue, Gua, héndilla Me Aung E zaga igín, héndilla mane ki Caupiyo zaga iínot mare especially hotá sole de Burmese sole. Ítarar gín ekkána leba, útarar gín ekkána pure deriya, capital cóoror hotá deriya. Toi tokriban 200 foijjonto attack ókkol goijjé, bicí bicí Mog ókkolor hátiyaror héndilla mane ki zaga ókkol, base ókkol, zeçé zeçé hátiyar ókkol militarittú loiyóre tará kobza goijjé de asé, íinoré toba goijjé de yían zanazar. Musolsol 2-3 gónta foijjonto maijjé de yían zanazar militariye. Fighter jet loiyó maijjé, héndilla mane ki drone loiyóre yó maijjé, aró bout rohomor hátiyar ókkol use goijjé de yían zanazar. Toi yíanor mazé Mog beci perecanit fori giyói, Mog ehón dábilla foñttu no far. Toi kiyólla military zodi zaga yían zodi kobza gorí, kontrol zodi no raké de óile, military lai ar honó chance nai, fura Arkan Mogore di felan foribó. Fura Arkan Mogore di felan foribó. Sóiyi fúnor onora. Kiyólla Mogottí zeddúr zorurot, e tinnán zaga. Kyaukphyu, Myaung, Sittwe. Tinnán zaga Mogottí beci zorurot, héndilla military ttí yó beci zorurot. Dunú zonottí zane dile mariyóre ki gorán foribó, zaga yíanoré kobza gorán foribó. Yáto Mogottí loito mone hoó de óile, Mogottí ro sain gorí felan foribó, ro sain gorí billa buri tarattí support goré yó hoi. Mogore na Bangladece support goríbo open iyan, na China ye open iyan support goríbo, na oinno dece support goríbo. Bormare kiyólla hár zone support goríbo, kiyólla yián sorkar di tallai. Uite óilde sangothon, uite óilde sontrasi, Rohingyar katel, Rohingyar genocide goróiya uite. Rohingyar uore zulum sitam goróiya Mog bagi hoó de ite. Zedún Mog bagi ehón héçe bútore zuraiyé, zedún cis ókkol fes goijjé, ín beggún Rohingya ókkol. Toi mor hozorot ól, iyón mare onorare añí ziyán niki hotá hoilam, ín óilde hás goríyore Kyaukphyu mare, Kyaukphyu te, giya Myaung, Sittwe tinnán zaga. Tinnán zagar uore Mogottí beci zorurot óiye, kiyólla zaga ín zodi estemal gorí no fare de óile, kobza gorí no fare de óile, Maungdaw Butidong onnani, héndilla Rasidong ókkol, héndilla mane ki Kyauktaw, Thandwe, ín onnani zodi agar kobza gorí no fare de óile, Mogolla yián boro song song óibo, ítaralla boro háni óibo. Ek torofot mare hítarare okulottí ARSA tonzim óite, RSO tonzim óite, ARA tonzim óite, ítara marer ek saidottí, ar ek saidottí military ye marer. Ehón e háliga fori giyói Mog. Toi Mog zehón e háliga fori giyói, Moge ki goijjé? Tarar Mogore yó estemal gorer, Rohingyar fuaindore yó estemal gorer. Dunú zonore estemal gorí baade ki gorer? Dunú zonore estemal goríyore use gorer, tara jong ibare lamba foijjonto loi zai fare fán. Lekin mor báiyain ól, zalim deri fán no tákibo. Lekin yián mare añárar koumor yó kuccu silong no ónor zoriya, añárar koumor kuccu ettefak no ónor zoriya, aijja eddúr mane ki Mog military eddúr muka faiyé de. Duniyar mare onora tarikore só, tarikore só de óile honó koum, honó zat nizor kún sára, izzot diya sára, jan diya sára, mal diya sára, honókiye decore ki no gore, sádin no gore. Lekin tuáñttí ze cis hásil goitté mone hoór, cis yíanor kucíc, dorot, fikir tuáñttí táham foribó, mehénnot táham foribó. Tuñí mehénnot yó no goillé, kucíc yó no goillé, no báfile, toi tuñí keéngorí cis yían hásil gorí faribá? Toi yían óilde mor báiyain ól, aziyar mane Arkanor Mog edde military dormiyanor mare. Lekin military ye aziya buri no, beci zaga ókkol mare Mogore cuni cuni ore marer. Kiyólla marer de, abar onora yián tariba de ki Rohingyare raham gorer, Rohingyare muhabbot gorer, hén no tariyo. Zeddúr Mog ducmon, héddur ódde de ítara yó ducmon Rohingya ókkolor. Kiyólla dunú zone fúañti zulum goijjé de koum ibare 70-80 bosór foijjonto. Yián onora gom gorí demakot mare rakíba, muhabbot gorer de no, tarar mofatolla be marer de. Onora táijjo de añára onorare Bangladecótte aníyore, nizor bafor góror mare aníyore rakíbo hén tariba. Yián golot mor báiyain ól. Yián honó halotot óinno bo, yián na Moge gorí dibo, na military ye gorí dibo. Yián añára onorattú miliyore, jan edde mal diyore, kún diyore lom foribó. Cis yián óiye de. Yián óiye de duniyabir ekkán fact hotá yián, yián duniyabir ekkán reality, hakikot ekkán cis yián. Mor hozorot ól. Ehón añára báfi sai, añára ehón báfi sai mor hozorot ól, añára mane ki ehón ziín niki añárar decót mare ziín Mog ókkol asé, tará yó tarar mofatolla añárare estemal gorér de, military yó military r mofatolla añárar koumore estemal gorér de. Yián óiye de confirm mor hozorot ól. Aijja ehón tará añárare estemal gorér de, tará añárar zobin añárare dibillá, balki añárar jan mal, añárar gór, zobin, gai goru beggún añárattú hariyore loi félaiye, balki añárare asé de horgán loiyore añárare Bangladecor ere theliyore foóñsa diye. Toi ín keéngoríyore onora añárar mane ki fokkottí tíyaiyore fight goríbo, añárare keéngorí añárar woton, añárar gór, añárar zobin keéngorí loi dibo, onora hoó. Onora añára eçe zehón ziín niki Bangladecót mara aiccí, héçe bútore en en manúic ókkol asé, ziínottú niki duiyán, tinnán, sairgán gór, sóhani, háthani endilla zobin asé de, endilla fucála ókkol, zigín ek bosóror mare 10 fua, 20 fua, 15 fua, 50 fua, 100 fua foijjonto de kurban goré de, héndilla manúic ókkol aijja hondilla guzara gorán forer, íno zimmadar honnúa, íno zimmadar Mog edde military mor báiyain ól. Aijja ítara honó halote mare tará ekzone uti uitar mofatolla haz goré de Moge, military military r mofatolla haz goré de. Yián añára onorattú buzí faram foribó cis yián. Lekin dunú zone dunú zonor mofatolla mehénnot goillé, lekin añárar zobin tará dunú zone añárare loi no dibo, añárattú lom foribó, añára beggúnottú silong lom foribó cis yián mare. Toi yián onorare hoito mone hoór. Te ítallai duní zonottú zorurot zaga yián, duní zonor mofatollai. E tinnán zaga zodi agar zodi kobza gorí no fare de óile, Moge hána háiyore faní no háfan ói zaibogói. Hána hái baade zodi golat mare bazi zargói de óile, gola cúai zargói de óile, hon hálot óibo? Ehón mamala índila óiye Mogor. Moge sare mikká kobza goijjé, ziín niki kobza goríbar cis asé, iínoré kobza gorí no fare. Hána to hái félaiye, cóñço cóñço cis ókkol loi félaiye, ehón faní hái no farer. Faní hon motolob óiye de, Tendwe, Kyaukphyu, Myaung, héndilla mane ki Sittwe. E tinnán zaga beci zorurot. Ar tinnán zagare keéngoríyore marer military, onora kúla dikór, kúla hoi faror, héndilla goríyore military ware, military héndilla gorí pressure der Mogor ware. Godo háli e 12 bosór ze héndilla maile fua, duwa foijjonto mori giyói. Te tará hákikot mor báinol Mogottí Mog more de ziín niki tarár hátiyar dóijje de cóntoraci asé, iín moille zodi tará iín mojburi no hoó, public mojburi óre tará news or mare highlight goré. Toi cis yián óiye de mor báinol Arkanor hóbor. Arekkán hóbor onorare añí zanai di. Héndilla mane ki Guwa hoódde zaga yiánor mare acanak zobin tottora uiththé, buzal báiye, mane ki 90 mail foijjonto óibo, héddur dure, beci mane ki 4.5 eddur foijjonto riya, 4.5 eddur foijjonto mane ki louksa goijjé, ziyánor mare manúic eddur luksán no, kessú sai samana luksán óiye de yián zana zar. Toi iín óiye de Arkanor hóbor mor báinol. Arek torofot mare Rohingya ókkole Arkanor zobinor mare kurbani goijjé. Kessú Mogore mane ki ricwat di bade, Mogore gúc di bade héndilla kurbani gorán foijjé. Kiyólla mojburan kurban. Ehón to nizor hátot mare no kurban gorón, id gorón, hon ekkán monmani gorón, tarár hátot mare. Kiyólla zaga eginot mare tará zehón kobza goijjé, toi tarár hotá dóran forer. Toi tará mane ki kurban goríbilla permission diye, sáte sáte tará najayez faida tulibilla koum ókkolotte, añárar koum ókkolotte video call goijjé. Ziyánor mare tará duniyare dahár de ziyán, yián zútha, ziyán niki ór yián no dahár, fet gan no dahár, zútha ganore koumor muúntu dahár. Tará modot gorér, mane ki support gorér hoiyére endilla bogwas cis ókkol koumor muúntu, duniyar muúntu aniyóre dahár. Ar Rohingya ókkole guru goijjé de gór ókkolor mare ziín asé, héçe Rohingya ókkolor góror mare Rohingyattú háibilla nukular eçe abar Mogore dibo, hondi Mog ókkol aiyére, tarár mane ki hátiyar dhai ókkol aiyére héndilla pressure diyóre Rohingya ókkolor gusto wagera aiyóre luzar goi de, endilla yó mamala ókkol zana zar mor hozorot ól. Toi Bangladecor mare yó héndilla kessú kessú zaga ókkolor mare guru ókkol diyé de asé, kiyé RSO r tonzim ókkolore diyé de asé, kiyé ARA tonzimore diyé de asé, kiyé ARSA tonzimore diyé de asé. Toi tará hono iín háibo de hén no, ziín niki moidanot asé, ítara cómo hoçé iín haçibilla, iínore kuriyóre fagabilla, faga háibilla thaim hoi. Ítarar ek ek minit mootor mane ki mukót mare, ehón ziba niyos lor íba areggúa loi faribó né no faribó, yiánor uddú hono guarantee nai. Héndilla hálot mare ítara guzara gorér, ziín niki hátiyaror party asé, koumollai mane hátiyar tulle de party ziín asé moidanor bútore. Toi ítara hono guru iín há de no, ítara hoçé de kemot mare de. Héçe siyasi officer ókkol ziín asé, ziín niki mane ki zimmadar ókkol banai de, ítara ki goijjé? Ekzonor gat mare 1 kilo zodi guru gusto foran fore de óile ítara 1 kilo zagat mare héndilla mane 100 gram, 50 gram héndilla gusto der. Mor báinol 80 gór, 70 gór, 100 gór héndilla zodi der de óile manúic ókkolottú zeddúr fam foitto héddúr no far. Héçe yó de kurban nam, beggúne kurbani guru diyé, zettaran fare ettaran miliyóre diyé, personal diyé, lekin tará zeddúr mane ki tarattú fam foitto héddúr tará yó no far. Tará yó de cis yián háliya online or mare hoddé zana giyé mor hozorot ól. Toi iín óiye de Arkanor hál háli mor hozorot ól. Toi beci zaga ókkolor mare kurbanor gusto suke duani de ki? Ehón hálot to dekó, dunú mikkátti gorom ói táke. Border yó safe nai, hísafe manúic din ke din, din ke din musibotor torofot mare dakil ói zargói, goli zargói. Manúic honekkán mane gorí no farer ehónor hálotot. Beca beci hóbor ókkol aiyé de beci maincé gusto suke ni de ki. Toi Allah taala hítarare hínor jaza Allah pake bodolai gin Allah taala tarare dibo, tarar kurbanire Allah pake zaya no goribo. Yián mor báinol Arkanor añárar koumor hál háli. Hár koume enjoy goijjé, lekin añárar koume enjoy gorí no fare. Héçe bútore Gazar Filistinor musolmane yó enjoy gorí no fare. Añárar koume yó jan edde mal izzot kurbani dedde, odode Filistini yó jan edde mal izzot kurbani dedde. Oinno koume, oinno zate, oinno musolman ókkole januarore kurbani der. Háir, Allah taala beggúnore hefazot gorok, Allah pake tamam musolmanor jan malore hefazot gorok, imanore hefazot gorok. Amin, ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, yá añára Middle East or kessú hóbor hoi dahái nai onorare. Middle East ot mare yó ehón Iran, mane ki apuna side ot mare asé, Iran nuclear ziba niki deal American loiyóre goijjé, deal iba 100 ot mare 80 percent foijjonto no bonibo de yián zana zar. Expert or torfótti cis yián hoódde ki Iran ehón foillattú boro uranium ore tin guna bara félaiye. Ehón Americanor perecani ói giyói aró. Toi goda háliya US or ziba Donald Trump asé, íta loiyóre, Netanyahu loiyóre, fónot mare hotá hoiyé. Toi tinnán muddat mará hotá hoibó, hostage-or babote híyar forottí, mane ki, human aids, mane hánar babote, racanor babote, yar forottí Iranor nuclear-or babote. Toi expert-or torfottí ekkán cis elan goijjé dé, zobordos cis yían óilde ki, Iranottí ziyán niki nuclear facility asé, ze nuclear facility-t mare attack goríbo hoór Israele, lekin attack goríbar agote ita 300 mata bafan foribó kiyólla, híyan 800 fit nise hoódde, Allahu Akbar. Héddur bútore maron hoódde mamuli hotá no. Agar mari faitto Hamasore 7 October mare, ki gorí faitto? Mari dofa félai faitto. Aziya hoddúr time lage? 2 bosór foijjonto time lage. Tarfore yar zuk kessú gorí no fare. Ódode 84. Yar mare itarar fouji foijjonto do, IDF foijjonto do 10,000 zorurot ór. Aró muúnti zin niki jan doi asé, híndala 6,000, 16,000 de 15,000 foijjonto tarattí IDF zorurot. Onora bafiso. Kiyólla tarar kom tar dar goi. Hálot dikké duwa. Uçé zaiyóre córos hotá no, lorai goron face to face. Durottí te mari morot to hálai fare dire. Samme samme zaiyóre to mari no fare. Tohón Irane indala cis banaiyé dé, 800 fit zodi nise óile mor bái enol onora bafiso na. Toi bafe do hotá no ni, sintat fori giyé goi. Lekin ehón ek torofot mare, tara tara fonot mare hotá hoibo, arek torofot mare, Irane ódode hotá hoibilla toiyar, lekin apna toiyarire hótom goríbilla toiyar no. Toi iín óilde mor hozorot ol Middle East-or hóbor. Ar mane ki ehón filhal Filistinor mare yó zin UN-or through emdad ókkol foóñsa, Americanor ziba niki private company asé, ibáye manage gorer hána dede. Hána to godo foru lóti 2 din foijjonto bon gorí félaiye abbar. Truck golto no de. Unti Italyttí endala ekkán jaház hána loiyóre goli aiyé de, yíanoré yó zob gorí félaiye hone Israeli hár decóitta nagorik ókkol asé yíanor mare. Toi tara kucíc goijjé modot goríbilla, toi tarare gola félaiye. Toi tarar aró opposite cikayot ókkol gorér de yían zana zar. Lekin mor hozorot ol Americanor ziba niki private company asé, ibáye ki goijjé? Ibáye zimmadari loiye racanor, lekin zimmadari lonor fore yó manúic ókkolore hána de fán gore de, tarfore guli yó solai Israelor IDF ókkole. Toi yíanor mare ehón eçe zobordos horotal ói giyé goi. Yar fore mor hozorot ol arekkán mamala, hokkán zagat mare ehón ground operation zobordos cúru óiye Israelor IDF loiyóre Hamas loi dubara. Hamas ódode thakkar der, itara tank hokkán foijjonto toba goijjé, hozon foijjonto wasali jahannamot mare foóñsai de yían nize Israelor news ot mare uddúa clear gorí diye. Héndala Los Angeles ot mare yó nagorik ókkole Americanor US, mane US or resident wala ókkole ki goijjé? Protest goijjé, rally nilaiye, tarare wafes foóñsai dibo de yíanolla buli yóre. Héçe yó doromora urustul soler. Kiyólla Donald Trump ze tarikor lóti hókumotot aiccé, hé tarikor lóti hé tara decóitta ókkol giya ói giyé goi, dil mon háraf ói giyé goi. Toi Elon Musk or mamala onora so, aró oinno oinno zaga Filistinor issue so, Behrotot mare yó, endala Lebanon ot mare yó, endala ceasefire onor fore yó direct rajdhani mare zaiyóre hamla goijjé edinna Israele mor hozorot ol. Toi iín óilde mor hozorot ol fura Middle East or hóbor, añí baitta baitta gorí onorare buzá dómot de onora buzí faro fán. Yar fore te dini hóbor mor bái enol, dini hóbor ot mare Allar hás banda, Allar naforman banda. Allar hás banda ókkolor sáte Allah subhanahu wa taala foranore kengori lode. Allar naforman banda ókkolor sáte Allah pake foran kengori lode. Sura Mulkot mare Allah subhanahu wa taala tuáñrare añí moot banaiyí, mootor sáte hayat banaiyí di. Agote hayat no bana Allah pake, mootore mukammal toiyari gorí, tui bade hayat diye de Allah pake. Ítalla mor hozorot ol yián ru duniya yián mare añára life zindigi gorí, yián abban añáratte zan foribo de hoçé aleme borzokot mare, koboror zindigit mare. Toi ítalla mor hozorot ol hár ekzonotte duniya yiánotte mootor feñla ham foribo. Allah pake yián mare dirai de hátti boro hone behétor amol gorí fare. Lekin tui yián no tariba de ki, tui zobinor uore tui hamoc ói táko, any time, any second tuáñr de añár hásé moot ait fare. Moot hoto pegam der, tuáñr familyr bútorotte tuáñre pegam der, añár familyr bútorotte añáre pegam der, hoto pegam ókkol der, nizor háte hodún janaza ókkol di aiccé, onora añára fúnir dekír mor hozorot ol. Ítalla Allah subhanahu wa taala Allar naforman banda ókkolor sáte ki gore de, Allar formadar banda ókkolor sáte ki gore de, cis yián agar zodi añára zodi buzí faijjí de óile, onora añára eddurom mare añára life ore bodoli bile kucíc gorí, incállah. Kiyólla añára zodi cis yián buzí faijjí de óile, ehón añára así de golotot así né sóiyit así yián añára nize baze decide gorí farim. Uggúa híndala Bani Israilor koumot bútorotte uggúa beci boro fucá ala, beci mane ki hok, hoccót mane ki zaga, hoccót decore híndala hókumot goredde uggúa badcá. Íte ekdin na tare teyar goijjé de ki, hoda añí mane ki, añáttu zedún zaga ókkol asé, inor mane añí sofor goríyum, Mane ki añár dobdobare añí daháiyum, añár pawarore añí daháiyum, en hoiyére íte tallai mane ki gúñça magaiyé, hor magaiyé, horor uore hor, zibá fosá laiggé hor íba loiyé, baiththá baiththá gorí onoráre buzái de, onorá buzí faro fán. Yar forti mane ki zibá hor best asé, zibá fosondidar hor asé, cóitane taré tokobbur dháli de, ibá fin no óibo, ubá fin no óibo, endilla tokobbur dháli dite dite, zibá best ibá loiyé, gúñça yó ódode lain laga félaiyé, gúñça yó ódode zibá best ibá loiyé. Baharhal, gúñça yó toiyar óiye, hor yó toiyar óiye, yar forti rawana óiye goi. Rawana óiye de, eçe acánok fisótte uggwá fokire awaz diyé, baccáre salam diyé, salamor juwab diyé, di baade hóde tui honnúa, hóde añí hóde mane ki uggwá Allar bonda. Hóde tor ki hóbor? Hóde tor loi zoruri hotá asé. Hóde hotá tar dóile tui bos, añí aile tui hotá hos. Añáttu boibálla thaim nái, tor loi ehón hotá hon foribó añáttu. Hétolla mare baccá hóde endilla jolbazi. Zehón gez gezaiyóre hoiyé, hóde no, tui añálla wait gor, añí honnúa tui no sinós né, añí baccá de tui no sinós né. Añár age fisé hodún security sa. Hétolla mare gúñçar nakor rosíre dóri than zehón maijjé, acánok íte dhorai giyé baccá. Hóde tui honnúa? Hóde añí honnúa? Añí hóde Molikul Mout. Háñfa cúru. Añí hóde Molikul Mout. Molikul Mout hoibar agotí añí yián beci serious hotá, beci zoruri hotá, important hotá, tui han laga de. Hanot diyóre hon foribó hotá yián. Hanot diyóre zehón hóde añí Molikul Mout, hétolla mare ter háñfa cúru. Hétolla mare íte hóde na, añáre ekkána gorí cómot de, ekkána gorí górot zai, añár mal saman agin añí Allar rasta mare di félai, añár family loi ekkána milai. Time is over. Thaim furai giyé goi, tor thaim. Ítalla mare Hozrot ol cis yián, Allah pake 1 sekend na age, 1 sekend na fisé, tuáñr hayat furai giyé hoilé zodi tuáñre héddor mare, yáto gúñçar uore, yáto bistarar uore, yáto garir uore, yáto motoror uore, yáto burai gorar uore, yáto gom gorar uore, amolor uore dabedar mare Hozrot ol. Ítalla Allah subhanahu wa taalare dhorai, moot fottí ekzonolla mare bainol hók. Moot ottú boro hók ki asé duniyat mare? Duniyat aiyónor uddá motolob óiye de moot mare Hozrot ol. Ítalla háttú boro hone behétor amol gorí fare. Allah pake Kurane pakot mare, sura Mulkot mare, cis yiánor Allah pake kúla kúla gorí yóre háttán cisor uore Allah pake zikir goijjé mare Hozrot ol. Ítalla aijja añára gafil, añára aijja mon mani laif zindigi gorir, zenken no moriyum fán zindigi gorir, hodún maincór dofon yó diyaiyér, hodún maincólla sticker der, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun", endilla mani dua gorir, Allah magfirat gorok, hoto rohomot dua gorir, lekin nizolla nize raham goijjé né, ar zonore raham gorí de. Nizor hon halot óibo, hétolla mare ítar foranore nila félaiye. Yián óiye de, bodkar ókkolor sáte Allah pake ki gore de. Thaim nái, fore foriyum, foicá hamam fore na, tere foicá hamaito aiccí de. Eçe mane ki, lifestyle guzara goríbilla aiccí de, 10 zonottú boro utton solibilla aiccí de. Lekin moote to tuáñr hotá yián no funibo. Ítalla Allah taala buzíbilla toufik dok, añára beggúnore mootore sámme rakí zindigi goríbilla toufik dok. Onorar bái Shobbir Ahmod, second part or intezar goríyum, yián mare mumin ókkolor sáte hondilla gorí Allah pake ruhre kobza gore de, part yián mare Allah ye hoba dóre hoiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmod, sóigan loiyum, goltigan no loiyum.